Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ónora beggín gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, mui gom asóm de. Mui ónorar bái Solimul Kalam. Toi yián óilde International Court of Justice or dase zenan press release statement asé yián. 19 tarík January 2022 or mazé nelai diyé de. Toi sár muntu boibar babote, ziyán niki ekkán February 21 tarík or mazé 2022 or mazé boibó. Toi boibó de híyan, añára Rohingya koumottú ehón thaim asé de 1 mac, Bormattú yó thaim asé de 1 mac. Aijja January 20 tarík óile, tóile mumikká ar 4 háfta asé. 4 háfta hoilé ekkán court or mazé ar hearing ki fúnibo de ki? Eçé uttú likí diyé, "The court to hold a public hearing on the preliminary objection raised by Myanmar." Bormaye ziyán niki ekkán object goijjé, no maner, mani dase Aung San Suu Kyi hoil duwa, court ottu bair gorí félaibolla case yián, e híyanor uore fúnibo de. Mande 21 tarík ottu dóra cúru gorí 28 tarík foijjonto fán. Kula hale dase sarigán din alok alok din banai diya giyé, eçé date diya giyé. Cónbar 21 tarík February 2022, Netherlands or dase thaim hísafe, din hísafe riziya. Toi ónora thaim loiyóre, din loiyóre ónorattú dase yiánore thík gora foribó. Baade thaim óiye de 1 bazi 30 minit ttu 4 bazi 40 minit, 4 bazi 30 minitor bútore. 3 gónta thaim. First round, oral argument of Myanmar. Bormar torfóttu fola cúru round. Bormaye hoibó. Toi buidbar din 23 tarík February mazé ódode 1:30 bazottú 4 bazi 30 minit foijjonto fán thaim diya zaibo. Ódode fola cúru round dase Gambiyar torfóttu híyanor juab dibo. 25 tarík or mazé February 2022, 2 din baade eriya. 3 bazi, 3 bazottú dóra háro 4 baze fán, 4 bazi 30 minit fán, 1.5 gónta thaim diya zaibo. Bormare dase híyanor uore arekbar, ódode, zenan niki ekkán Gambiyaye juab diyé, híyanor uore arekbar juab dibolla. Toi ar motto cónbar din, 2 din baade, 28 tarík February 2022 or mazé, ódode 3 bazottú 4 bazi 30 minit foijjonto fán thaim diya zaibo, 1.5 gónta, híyanor mazé Gambiyar torfóttu juab dibo. Sowal juab. Tóile, Gambiya hoór de híyan añáráre hoór de eriya Rohingyar torfóttu juab dibo. Endilla ar. Toi Gambiyaye case kúille de Rohingyalla, tóile first fola cúrur dase victim óiye de court or mazé Rohingya. Tóile Gambiyare óiti, court ore óiti, OIC re óiti, duniyar zedún niki dase mani burden of proof, dase sobut gorón. Añárar uore ottisar óiye, court or mazé sobut gorón ottisar óiye de íbar zimma. Ubar zimma no. Tóile ubar hoilé honna, zibáye ottisar goijjé, híbaye no goré de yíanor babote híbaye hoón, híbaye hoi faribó de. Montor zimma sobut gorí don har óiye, sobut gorí don ze mozlum óiye íbar. Te hátolla ehón ziyán niki ekkán mumikká aiyóre dase Bormar torfóttu arekbar, yar age Aung San Suu Kyi hoiyé de hotá hín hoibolla aiyér, court ottu nelai dibolla, case no fúnibolla, case no loibolla. Toi Rohingya koumor uore mot báñgi, Rohingya koumor uore hosúri di, híyan berasta ekkán asé de. Híyan zodi ki no goille, Rohingya koumore court ottu gom gorí nelai dibo. Tóile Rohingya koumor uore zodi ki hosúri báñgi di faille, beggín hosúrdar, tará beggín dase tarár mal samana tará loi loiyóre, tarár dase boska, tarár dase dici failla tará loi giyói de, tarár gór tará zolai diyé de, tarár gún tará maijjé de, tarár gún tará goijjé de. Héngorí óre dase ze hotágun hoilé hoibólla sar. Hé rasta hín be asé de tarattú hín sobut goríbolla, hín hontú faiyé de information, óde óde Rohingya honne goijjé de, honne no goré de, honne keén goijjé de, ei hín de asé, habose holome asé de re añárattú, tarattú yó de asé file ókkol, tarattú yó de asé endilla jinis ókkol loiyóre de asé, ki buli hoilé, de asé mani tará yó movement, tará yó de asé Rohingya koumoré hosúddar tuaraibolla fully or fully teyar asé, teyar tákibo yó. Ar kessú no kular dódi gile yián kulaibolla kessú don foicá dolot tolot kessú hosta gora foré buli hoilé yó, koum ibáre hosta gorí óre koum ibáre híyan ammare foóñsaibolla kucíc goríbo. E to zodi ki koum ibár iman thík no tákile, e de asé etukkun ammare koum ibá sóiyi golot forok gorí no faribó. Koum ibár bútore iman thík no tákile mani dhor tákibo ar ekka cícorore, noóile lalsi tákibo, noóile arzu tákibo, noóile tamanna tákibo, noóile goittó mone yó óibo, de asé ki buli hoilé dhor ó tákibo, badar motto ar dhákottú luksan ó foóñsaibo, endilla jinis ókkol aiyé, ótolla inúnottu basi. Sair hátta asé añára Rohingya koumottú. Sair hátta asé fura koumottú. Ín beggúnore sobut gorón. Ar tará ki, tará hondilla gorí óre jinis ín gorí za de. Tará hondilla gorí óre añáráre trap goré de. Tará hondilla gorí óre añáráre de asé mani mozlumor mazé fásaibolla kucíc goré de. Tará hon mikká cic ininore keén goré de. Ininore loiyóre añárattú de asé beci de asé mukammal de asé mani ininore report ókkol de asé añárattú teyar gorón sa, ín don sa, hondilla gorí tará de asé Rohingya koumorore de asé ei mozlumor hálotor mazé foóñsai diyé de jinis yiánore Rohingya koumottú dóri tákon sa, ar de asé yiánorore Rohingya koumottú nizor koumorore hosúri nuaibolla hámica kucíc gora foribó. Kuthor mazé tuñí mozlum óiyore tuñí tuáñr garore tuñí hosúri anor hoilé, tar onottu ar kuthor mazé za kella forer, za kella forer. Te ótolla yiánor mazé ICJ r bútore óde mabalar uore fura Rohingya koumottú zimmadari asé. Fura Rohingya koumottú zimmadari asé. Allar sual juabottú basi no faribá Rohingya koum. Fura Rohingya koumottú zimmadari asé. Kella ekkedattú ekkeda, ekkedattú ekkeda howan háraiba. ICJ t foóñsco, ICJ hárai ónkuli. ICJ hárai félai ónkuli. Beci bodda luksan óibo. ICJ r mazé bana kes án solibolla yala solibo né naki no solibo? Yián sinta dóra foribó koumottú. Ar solibolla de asé koumorore, koumottú, de asé Bangladecor mazé óiti, koumottú Arkanor zominor mazé óiti, dec bidecor mazé óiti, WhatsApp midiyar mazé óiti, ar endilla oinno oinno midiya ókkolor mazé óiti, ar Rohingya koumor activist ottú óiti, de asé ezzon loi ezzon loi, de asé beggúne, de asé mani, galagali no gorí, matamati hojjari mani, de asé mani, misá, jútha, inzam, report, beggún nizor koumorore, de asé likí nizor koumorore, ukke utte ibá loi, ubá ibá, e tonzim loi. Onora eddinor mazé Bormalla howan likí faror, Bormar military ye ki gorór howan likí faror, NUG ye Bormar mazé zedún koum asé tara hodugún lekér. Hodún lekér. Onora zedún anor, ín beggún hontú anor? Onora WhatsApp or mazé share gorór, ode share gorór, ede share gorór. Beggún har leká, hone likké de, manúic íba honnó, íba ei kiyólla likké de híyan, íba ei likké de kiyólla? Íbattú ki tamanna asé de hóbor híyan onor muúntu foóñsaibolla? Ar híyanor uore híbar ideology ki raikké, de asé midiyar ideology ki raikké, background or mazé ki raikké? Tóile ehón Rohingya koum, Rohingya koumor ham horos, Rohingya koumor ham horose zanai dibo, ei Rohingya koumor ke ziti faribo, ke ziti no faribo. Rohingya koumor ham horose, ziyánor mazé Rohingya koumottú Rohingya koumolla protective ówa foribo. Zodi ki Rohingya koum Rohingya koumolla protective no óiyore, de asé disunified goró de gile, zodi ki de asé maincóre divide goró de gile, zodi ki maincóre ettefak no goró de gile, otóba zodi ki maincóre, koumorore inzam dibolla, de asé koumorore inzam dibolla lamo de gile, tóile ezzon loi ezzon loi zodi ki inor mazé lami zogói, to bak beggúnottu ikká héndilla ói zailoi muckil ói zaibo. Hámaka Rohingya koum ibár bútore bout side ottu bout dhilla no óibo ki, montor koumor zibá majority asé, majority ttu, koumor de asé majority ttu, bála akhlak loi, de asé koum ibáre, de asé muúmikká loi zaibolla, de asé fura duniyar loi, fura duniyare buzái di fara foribo. Ar kessú kessú manúic zin niki edase mani ki buli hoile Rohingya koumolla luksan foóñsa bolla leike gore, ukka gore, ikka gore, tukkun mani kessú gori no faribo. Ehón majority dahá no zar. Koumor majority zibáye Bormalla mate, Bormalla leike, otoba genocide-or babute lekaleki gore, endilla dase habostana houwa onora so, houwa maincé leker, houwa o dase website asé, houwa ge gorer, hodune gorer, hodune no gorer. Hodun statement neler dine, hodun no neler. Keén neler, statement neler de, bútore maicé houwa neler, hondilla neler. Iín beggín Rohingya koumottú, ar iín neler de iín koume, koumottú beci saá foribo ehónor thaimor mazé. Toi hotá lamba ói zargói, maf gorí diba. Toi 4 háfta thaim asé, fura Rohingya koum beggín dase mani onora yiánor mazé hoijja no di, fosad no gorí, nizor gá nize bafi ore ettefak óibolla, mozbut óibolla. ICJ mana no gore Rohingya koumore mozbut no óibolla, en no goríbolla, mozbut óibo. Duniyai mana gorí no faribo. Arkanor zominor mazé no zaiyó duniyai hoi no faribo. UN e repatriation or mamalar mazé ki raikké? Rohingya koumor dilor icca. Rohingya koume UN, añára UN ore no sai, añárar decor mazé añára aila zaiyum buli, zen asé zaiyum buli diya. Zai ki fariba? One Bangladecor mazé, e baccar mazé UN ottú fusár loiyo niki, Bangladecottu fusár loiyo ne, one ki fusár no lo to. Yián nizor dec, nizor zomin. Tatala nizor icca. Honodin yiánor mazé one nize zor goiyum hoile odda Bormaye onore guli mari, ya mari no faribo. Uggwá refugee re no fare de eri, Rohingya koumore kene faribo? Ela Rohingya koumore ziyónot loi zargói, decor bútore faiye de, ziyónot loi zargói. Maincóre, utarare no, zetará niki smuggle gore, zetará niki dase human trafficking gore, tarare no. Ó mozlum zin niki dase, entu border ore tuli diyóre, untu zaiyóre dóriyóre, tarare ziyónot mari der, decíttare ziyónot mari der. Héndilla hoçé mari fare de asé de, hon decor mazé mari fare de asé de, héndilla public ókkolore de asé rastattú, nizor decor appaingor bútottu, nizor decor boundary r bútottu, fanittú giya to kénla gorí dóriyóre ziyónot mare de Rohingya koumore. Te onora fura Rohingya koume de asé mani ettefak ettehador sáte añára Rohingya koume añárar hókore añára loi zaiyum buli ummid gorir. Be fura Rohingya koumottú sai za foribo, fura Rohingya koumottú ettefak ówa foribo. Zen en de asé mani Rohingyar leadership ore inzam no diya foribo. Ar Rohingya leadership ottu de asé, zetará ICJ r mazé asé, tarattú yó de asé e koumor defense or mazé tarattú tiyai fara foribo. Ar tiyai no farar un koddo tigili tarattú no zaile yó Allah taala onno manúic de fathaibo, koumor torfóttu uçí zaibo goi, montor wan no gora foribo, koumore fathai no fariba. Nize yían zaiyóre koumor inzam di, nize dhorai, ói tarattú asé de yían biccác gorí, ói tará diyé de yían beggín sóiyi. Añárattú edduggún genocide óiye de habostana bendila, habostana baade udda suke suke, suke suke dahá zadde. Suke insane dekídde, añáráre nizore nize dekír noni. Añára suke dekídde. Duniyai suke dekédde. Hé suke dekáre de asé Bormaye ki hoódde, no manedde, nelai dito hoódde. Hé zagar mazé Bormaye liki aníbo, Bormaye banai aníbo, hoçé thiañ dibo, hoçé ki gorá faibo, iín, iín report tará udún banaibó. Añárattú sobut asé, sakki asé, iín koibó, hoçé thiañ diyóre goba ókkol banai dibo. Court ore gulmal goríbolla, duniyare gulmal goríbolla, one yíanor mazé ó mare itarar gún sóiyi ónke mani zabagói, no fariba, no way. Yíanor mazé ijazot nai. Rohingya koume ijazot di no faribo yían. Kiyólla Rohingya koumottú yíanore de asé ki buli hoile zitiya foribo de tolla case yíanore. Rohingya koumore genocide goijjé de yían state government ókkole de asé miliyóre inore gorí giyé de Bormar bútore. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.